sikopna di ujungna, boy haduan hita bahagia. Pikiri mangulanang markuli dang maripari dia birohaki adong ubani lojaki molo sayuri mangisa sude parngoluota sayni so terbahagia udihika boha do bahena kudaina ngapeda kaging lama tua kurang say mangapi yang kawinang marni da jolma naung hasea jala sona sekolah basahat matu Tuhan suder sak niroha angkiat lam sikopna di ujungna boy haduan hita bahagia basahat matu Tuhan suder sak niroha angkiat lam sikopna di ujungna boy haduan hita bahagia.
es Horjani manjolom pulpe Hujai hujon marmoril na kere Ahani pe Ladong na hurang Langsung onau bahata hutang Nahuban ladong Si kolaku On mahabe Panol solaku ina Ambit mahuboy goy hon podamu Lang pala namin sonon koluku Gati tu
konami unang lumurohan amang darajatku sotuk dari luar di perjalanan mi kola nongkos mudo ama natuk si bahenoki hidup tolap di gogaki kakas jodi moto ama hati di parmoluoni soadana lo si bahenoki tangi aki pada ama mama tongani oton diku asa tuni paso ama ora sori nada anggiat marapotmu ama sakap niro ami asa tuni paso ama ora sori nada anggiat marapotmu ama sakap niro ami Madodos nang manggurus pehu uladainang asal maboy dapot molu siap hari mono soboy bo awina maduno sahari sakam sotung madele to dibi hangi akona di perjalanan molodung dapot dikina dapot angoluna dumenggan pos roham dia anakmu dulu ku ho pasonango ku ho manggonggong mato di dia Jepang najinana asa tibu auroinang maturo tudolok sanggu
Sotong madele to dimi Angi ako na di perjalanan Molo dung dapot dikina Dapot ang oluna dumenggang Pos roham di anak mo Dulok ku ho pasonang ku ho Manggong gumato di anak mo Sa Jepang na jinala Asa tibu Aurawinang Madulo
luhut matsai luhut pakilalaan dan boy terbalos di habur jumbi so manarita dai dokku so terpadu pasude pangidoammu dun songonipe dai dokku olong mirohado marna tua tuai maselas doro hati di tanggal 10 di bulan Januari naik ke bulak nama tu perjalanan aki seorang kosoku si holhi tu hawina unang setagisa dainang na burju sabar hawina so adong terbahena angin
rajul mainau hasengan tapi au lalap si songoro angki ati patudu Tuhani dalan ningonu di perjalanan Jumi madaina naso terlupa orang dengan ni basami lapa ture hami nang uran las niari di tau komai ina holang humokop hami geleng mo di hatu gosami di hatu aonmi anggiat mania sitiru di hami doso ngopangiroan dasiat Tuhani majalo pasu nadenggan sahur matua ipas nang kondimi anggiat mania dileho Tuhani kejang diumumi togosan mi di hatu aon mi anggiat mania sitiru di hami doso ngopangiroan dasiat Tuhani
Saminggu manang sebulan au mengalah alai nunga marta ota kasihan Uleho dosude pinangi doni rohan Kuolo idosude akahata-hatabi Lalap say lalap holan nasala sudeaka pampahen aku Songon manuk na peoko mau to huhilala Ai sohea tikos audisi manolongku Masihol say masihol doroh aku di pangelekon mi Malungu say malungu doroh aku upege hatam nalapoki Ikotong do pikiranmu rohako Unang say holan roham lau si eleko Aidang debata au na boy holan nasaba Cuma biasa doang na purang batas kesabaran Uleho dosure pinangi doni rohan Kuolo idosude akahata-hatabi Lalap say lalap holan nasala sudeaka pampahen aku Songoma Mau to huhilala Ai sohea tikos audisi manolongku Masihol say masihol doroh aku di pangelekon mi Malungu say malungu doroh aku upege hatam nalapoki Ikotong do pikiranmu rohako Unang say holan roham lau si eleko Aidang debata au na boy holan nasaba Cuma biasa doang na punang batas kesabaran Aidang debata au na boy holan nasaba Cuma biasa doang na punang batas kesabaran
sekolah untuk Kalimantanon, marlungu matodi kurang padaku, di pasu-pasu Tuhan sakap di rohaku, saat doa tutulas kabe pengusaha upani halo jawabku. Sinamot na nilehon itu hata nunga ape boy tutu di habaraku, angan-angan na di kepian maha kami makorhon ngoludo di bakit tuhari mama sumasu tot dini damang dainang tua anak naon mau lihat tema di tuhari ya bongino di basa-basa ni lehonai ngasahat besude akanahu parsitai ngagabe yang tutu jalan maduma merdame-dame ami akka gelengmo marsadaro amar sipatu kol tukola. Sina